Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ليأكل أحدكم بيمينه وليشرب بيمينه وليأخذ بيمينه، فإن الشيطان يأكل بشماله ويشرب بشماله ويعطي بشماله ويأخذ بشماله». Аша яа миучу хенахь, цхьаммо хӀума юучу хенахь, Делан Элчано боху, амар деш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьтту куьйгаца юийла аша яам, وليشرب بيمينه. Иштта молуш йолу хӀума хи хуьлийла, муьлхха хӀума молийла аша аьтту куьйгаца. Хьаоьцуш йолу хӀума хьаоьцийла аша аьтту куьйгаца. فإن الشيطان, баккъала шайтӀо, хӀун до боху, يأكل بشماله, аьрру куьйгаца яам юу цо, ويشرب بشماله, иштта аьрру куьйгаца мала а молу цо ша молуш йолу хӀума, ويعطي بشماله, дӀалуш йолу хӀума дӀа а ло цо аьрру куьйгаца, иштта хьаоьцу цо аьрру куьйгаца.